An Santos nga Ebanghelyo para yana ang adlaw, Marso 4, tuig 2026. Miyerkules han ikaduha nga semana han panahon han Kwaresma. Ug usa nga pagdumdum kan San Casimiro, relihiyoso. Kinuha kan San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 17, tubtob 28. Samtang nasag kay Jesus ti pakadto Jerusalem, ginlain niya ang 12 nga mga tinun-an ngan ginhilit hirahin pagsiring. Pamati kamo, matukad kita ngadto Jerusalem. Diin igtutubyan an anak han tawo ngadtuhan mga kamot han mga puno han kapadian ngan mga magturot duhan balaod. Ira paghuhukman hiya kamatayon ngan igtutubyan hiya ha mga hintil. Pagbibiay-biayon, paglalatubon, ngan igraray sang hiya ha krus, kundi mababanaw hiya ha ikatulo ka adlaw. Niyan kinadto kan Jesus an eroy han mga anak ni Zebedeo, upod an iya mga anak nga lalaki, nga nyinukbo hiya, ngan may ada niya pinangaro. Nagpakain na Jesus sa iya, ano an imo karuyag, binaton hiya. Igsaad gada akon, nga palilingkuron mo ini nga duduha ko nga mga anak haimo tuo ngan haimo wala kun maghadi ka. Nagbato ni Jesus sa ira, diri ka mo maaram kun ano an iyo pinangangaro. Makakainom ba kamo han kupa han mga pagantos nga diri maiha ako ni imnan. Makakahimo kami, binaton hira. Ginsiring hira ni Jesus, matuod. Makakainom kamo han akon kupa, kundi waray ako katungod hin pagpili, kun hin-o an malingkod ha akon tuo, ngan ha akon wala. Ini nga mga dapit, para ini hadton ginandaman han akon amay. Han pakabati hini han iba nga napulo nga mga tinun-an, nagkasisi na hira han duha nga magbugto. Sanglit, gintirok ni Jesus sira nga tanan ngan ginsiring. Maaram kamo nga an mga punuan han mga pagano may gahom han ira mga tawo. Nganan ira mga pangulo naghahadi ha ira. Kundi diri ini amo an nga paagi an angay niyo sundon. Kun may usaha iyo nga karuyag magin labaw, kinahanglan magin suruguon hiyahan iba. Ngan kun may usaha iyo nga karuyag maging gilalabawi, kinahanglan magin uripon hiya niyo. Sugad han anak han tawo nga waray makanhi hin pagpaataman, kundi hin paghatag han iya kinabuhi para hin pagtubos hindamo nga mga tawo. An Ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Kung nagbubuhat kahin pabor o hin maupay nga butang para hiton iba nga tawo, ano iton imo rason? Aman kon diri suklian hin parehas nga pabor an imo ginhatag, magpapadayon ka pa ba hin pagbuhat hin magupay para hiton iba? Aman kon diri ma-appreciate hiton iba, iton imo ginbubuhat, magpapadayon ka pa ba? Didaahan aton Ebanghelyo, ginpanagna ni Jesus an iya ti arabot nga pag-aagian, nga diri maiha nga panahon mag-aanto siya. Igraray sang iya krus ngan mamamatay. Pero bisan kun makuri, bisan kun makaradlok, magpapadayon lagyap hiya, pagtuman han ginpapabuhat ha iyahan amay, hin paghigugma. Didahini, gintutot doan niya an iya mga tinun-an ngan hikita kun ano iton paging great, noble, paging labaw, hamata hiton Dios. Siguro, masayon maging buutan, masayon magpaangbit, masayon humigugma, kun sigurado kita nga babaluson liwat ini hin parehas nga klase hin kabuutan o pagpaangbit o paghigugma. Pero yan nga adlaw, giniistoryahan kita han Ebanghelyo
kung ano iton ungod nga porma hiton pagserbi ngan paghigugma. When we give, we do not count the cost, and we are willing to be wounded. Sanglit kung ginhahatag ta iton aton kalugaringon, kung nahigugma kita, masasamaran kita. Ini nga samad nga nati kang hiton unconditional nga pagserbi, pagpasaylo, paglaom ngan paghigugma, indiri nagpapakita hin kaluyahan, kundi mga tigaman inihin greatness, hin paginlabaw, hamata hiton Dios. Kung nagsusugad kita hini, mas ginpipili naton pag-agian iton road less traveled. Yan ang adlaw, kulawin naton iton aton mga samad, nga nati kang hiton pagserbi, pagpasaylo, paglaom, ngan paghigugma. Kay di dahini, ninunugad kita, han kan Kristo paagi, hin paghigugma. Ngan kun nagsusugad kita hini, nagsusubad kita han kan Kristo, nagigin mga labaw kita, dida hiton mata, hiton Dios. Amen.